posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 25 March 2025. Takhani pompo ndipo tamvetserani. The DC, the most deadly and dangerous child, the last man standing, and I will continue telling the truth, telling you Malawians, making you to open your eyes. Yesterday, there was a fake arrest because of a statement that came from the government of America and Britain condemning violence. And they said it in their statement last week that if Malawi government does not arrest those that are, fronting violence in Malawi, the MCP guys, the Panga Knives guys, Britain and America will have no options but to stop funding the two institutions, army and police. And because of this, they made yesterday a fake arrest that would look like it was an arrest, responding to the statement that was made by the Americans and Britain. But let me tell you this morning, especially you, the guys from America and Britain, that wasn't an arrest. It was a plot to look like they have arrested those guys. Malawi government, especially the MCP, is promoting mediocrity and stupidity. And if you continue funding in Malawi these two institutions, army and police, then there will be no democracy, because they want to kill everyone. They want to kill our democracy. And those who are in these embassies, you must tell the bosses to stop immediately funding these two institutions, Malawi police and army. Surprisingly, those notorious guys, the ring leaders, those who are on the forefront, manning this program, were not even arrested. And even those that were arrested by 6 o'clock, and by 8 a.m. they were in their homes. Mediocrity at its best. Chakwera is taking Malawians for granted. So please, I want to encourage you, the American government and Britain, to continue with your program to stop funding these two institutions, because if we leave them, if we stay aside, if we watch them, continue doing what they are doing, then Malawi will be nowhere. Our democracy will be killed. Undu utenga atume nangofuna ndi ulankhule mu chizungu mama wa uno kuti nawonso wazungu akamamva aziziwa zimene zikuchitika chifukwa boma ili ndiye ndi boma la mafia manjanjawidi kumachita kuzichemerera kunena kuti boma sili mamanga boma linzache. Anyamata amene wowo atanamizidwa okhaokha, atanamizana okhakwa ku MCP ko kunena kuti tiyeni chifukwa cha dziko la Britain lalamula komanso America kuti opseza kuti samatipasa funding ife ya polisi, basi tuzulotu kunyamuka mamawa kukamanga anyamata mwa feki kuti zioneke ngati akugwira ntchito. Tinanena ine last week ija kunena kuti tili ndi makape muno Malawi, makape amene akusogolera ma institutions amene wawa, kuli makape amene ali ndi mphamvu ku polisi, makape amene akumachitenga polisi ngati ya amawo, kumachita transfers nzawo mosaziwika bwino. Kuzonsezi tikukonzekera ka April 1 April Fool's Day, kuchokera siku limene kupita msogolo mukukhala ma promotion ku anthu akwezedwa ku polisiku, ndiye kuli chipwirikiti ku polisi. So Amalawi nkhani imene munamva pa social media kuti ati apolisi amanga zigawenga zazikwanje, imene ja inali filimu. Ndipo anthu amene ali pa sogolo, amene ali ayenyake aziga au chigawengawo sanatengedwe nkomwe abisidwa, ndipo maina tikuwaziwa, inuyo Amalawi mukuwaziwa. Izizi ni nkhani zomvesa chisoni kwambiri. Ndiye funso muzizifusa kuti kodi tilimba 2025 zisankho zikhalako? Funso limene aliyese Malawi azizifusa, komanso ino a opposition muzizifusa
pamene mwatanganidwa ndikumakula mitima kunena kuti ifeyo chipani chathu sichingapange mgwirizano ndi anthu, tiyenda kaye tokha, tikayenda tokha raundi 1 tikayiona kuti sinaende bwino ndiye tizapange nanu mgwirizano. Chipani china chachikulu ndithu cha anthu anzeru amene akudziwa mavutonso a anthu, akukula mtima, sakufuna kuti akhale nawo ku mgwirizano. Ndizomvetsa chisoni mmene alili mavuto lero m'Malawi munomo, sindikukhulupirira, sindikumvetsa kuti chipani china chachikulu chingamapite ku mgwirizano kuja ndikumakakula mtima kuma meeting kwawo ndikunena kuti ati iwo sakufuna kupanga mgwirizano kaye ndi zipani zinzawo, akufuna aende okha. Dziko la Malawi ndi dziko lotembereredwa, tili ndi atsogoleri wozikonda, atsogoleri amene sakuyang'ana mavuto amene alipo padakali pano. Kulowesaso izi 5 years, kuzipasaso zinkhanira izizi 5 years, ngati panopa akumakhapa anthu muziwe kunena kuti tikapasaso zaka zina 5 amene wazizaombera anthu live daylight. Izi zitu ndi uthenga umene ndikungokupasani kuchokera kwa ineyo munthu wa misala, kuchokera kwa ine munthu wokudya chamba osaphunzira, koma mawu amene muzawakumbukira aliyense Malawi kumene aliko, azifunsefunso limeneli kunena kuti 2025 tilimba, komanso zisankho zimene ziziyenda bwino. Ngati anyamata a MCP amene akukhapa anthu akunama ndikugwangwasiya ku area 3 basi 30 minutes ndikuwalembalemba mabero kenako ndikuwatulusa pakana anyamata ndikumayimbirana mafoni aise kodi masanabva kuti anakumanga ali ayi sizingatheke, boma silingapite kusilingamangidwe ku polisi kuzithiramo. Izi tuzi kuchitika ku polisi, ndipo ngati kuli institution imene ili ndikatangale kwambiri ndiye ya polisi. Paja report lidatuluka kale ku polisi, kuli nkhalidwe mchitidwe wa corruption koopsa, kumangidwa. Ngati iweyo uli osauka uziwe kuti ndi amene ungamangidwe. Munthu amene ali olemera samamangidwa, amangoyitanidwa ndikupasidwa ka statement kumpanga caution kenako ndikumpasa bero nthawi yomweyo. Kaye ukakhala kuti uli connected ndi andale iyi ndesizimavuta ndi ku polisi ya Malawi. Ungokhala kuti iweyo uli connected ndi andale ndiye kuti iwe sunga kaone musero, koma anthu osauka ndi amene amakaona musero. Anthu osauka ndi amene amayimbidwa milandu. Kutero kuti kunena pano kuna yuchi ukuku kuna yuchi mpeza kuti a polisi munthu akamawoloka kupita ku Mozambiki akumamulipirisa 5,000 kupita 5,000 kubwera. Ngati ulibe 5,000 akumatenga buku kumakulemba ngongole. Nanga si Malawi ambiri amakalima uko ndi akumalemba buku kuna kuti muli ndi ngongole pakana afika size yomayenda mmakomo. Kumanena kuti paja inu nthawi inache munapita ku Mozambiki kolima ete paja muli ndi ngongole ndiye mpereka liti. Dziko lathu ndilokoma kwambiri, dziko la Malawi. Ndiye muzifunse kuti kodi ndi mmene ili state of affairs mukapa saso awo akunena kuti aboma ndilomweri awa akufuna kuphana awa, chifukwa ngati kuli chipani chimene muli mavuto opsa kupatula awa opposition akukulira na mitima awa ndiye ndi ku MCP. Akulu ku MCP kuli mavuto. Asamuone nzawo akugwira ntchito bwino basi akumpakira maupo pakana kumusambira mankhwala, kumutambira, kufuna kuti apange ngozi. Kodi tuziliko likotu kuli wina kumene kuwamphamvu amene akumangolamula olondalama akumaperekera mu galimoto kufika mmaconstituency mwanzache kufuna kumayikamo mashado kudeza uku ngati kwa ndayiraonani kuli mashado kumene kwamuyikirako. Komatu ndafuna ndikuuzeni kunena kuti mulungu si jemusi, ziko limasintha. Kunali anzanu wamphamvu kumeneko kuziko la Malawiko analiko amphamvu koma onse anatha. So izi mukupanga izi a Malawi muziganizire, izi zikuchitika muziganizire mofasa. Makamaka achinyamata ndife anthu osusuka kwambiri amene sitikuziwa
sitinadziwa mavuto, amene sitinayionepo nkhondo, amene sitinayionepo njala. Ena ndi awa akupolisi ku area asati anyamukano zana kupita ku chigawo chakumpoto. Mphamvu zitachulukira akufuna ayambe programu yolanda ndalama mene amapangira nthawi ija pepe kale kumalanda maburundi ndalama osalakwa. Kutero ku kampeni ikuyamba iyi anyamukatu ma CID kumana mangati akuyendera zawo koma akufuna akualanda ma Burundi ndi maluwa ndi izi ndalama. Kumene uliko iwe Burundi sunga ndalama zako mochenjera. Akunama kuti akuendera za programu yawo koma akuendera programu yoyang'ana $, mwa maburundi. Andichodabwisa nchonena kuti akuendera kuti $, mwa maburundi koma akuwalanda ndalama ngakhale za Malawi. Ziko lomvesa chisoni ndinansanganyatu aliyese ndi osokonekera, aliyese akupanga zache muno Malawi, aliyese ndi wachiona ndani, aliyese akufuna alemere, ndipo kuli kulemera chifukwa ziko lino la sokonekera koopsa. Aliyese akupanga zache, president akupanga zache, nduna zikupanga zache, ma MP akupanga zawo, kae akulu akuchipani ndehi kupatula zonyenganyengazi. Koma nankhani yankhanza kuwalanda anthu malo, kumenyana okhaokha mu MCP zilimo. Andingati kuliso mtundu wina osusuka amene akuonongaso ziko lino ndi mafumu. Kutero kwa mafumu onse ankhotakota, mafumu asalima, matiye onse plus ma group village yao 999 kuchokera kunkhotakota, salima onse kutero ko folo koloko yanyamuka kale afika kale mulilongwe. Apa samabasi okongola akuwaola onse matiye ndi anthu awo 999 akupita kuti akaje. Chimene akuiwalira chakwera ndichi mfumu si mavota. Ikanakhala kuti mfumu ili ni mavoti onse amuzi akuti amakavota amampasa iyeyo atakakuvoterani. Koma mfumu imakavota voti yache, olo mkazi ache amakavota so voti yache. Muzifuse mafuso inu mafumu osusuka kunena kuti kodi nthawi yonseyi mabasi anali kuti. Nthawi yonseyi banji simmatengedwa kukaja kwa president. Lero mukukaja kwa president kukamuzu Palace komanso mukatengeko ndalama. Mfumu ya nzeru ingopita kumene kuikatengeko ndalama zaphwekazi. Izi akuwenjezera nizi kuti ati muzilandiranso pa mwezi. Kale ndi kale zaka zonsezi 6 simmalandira. Ena ndi awa amene amaphunzitsa sukulu zakwacha. Asayinisa mafomu akuluakulu boma tuili ndilokuba. Asayinisa mafomu owaenjezera ndalama kuti ati zachoka pa 15,000 kufika pa 30. Koma chodabwisa nchonena kuti fomu imene asayina anthu amene wawa amaphunzitsa sukulu zakwachawa akuti ndalama zazienjezera kuchokera mu Oktoba la 2024. Koma iwo ndalama atayamba kulandira month ya April. Kusonyeza kuti kuchokera mu 2024 mu Oktoba la kuzafika lero ndalama zimene zozo aziba, ndalama zo ndi zawo. Ndipo anthu mulibe chisoni ndithu. Kukambera ndithu mphunzitsi wa sukulu yakwacha munthu amene amalandira 15,000 musanadulepo sonkho. Lero mamuenjezera munthu uja ndikumusayinira fomu, kumusayinisa fomu yonena kuti ikuchita indicate kuti ndalama zache ndi 30,000 koma kuchokera Oktoba la 2024. Kusonyeza kuti iyeyo akamalandira salary yache amafendi ya mwezi wa April akukalandira 30,000 koma kwinako ndalama zomwaziba. Ziko lomvesa chisoni kwambiri. Mwazuka bwanji achimombo kunsanje? Tamva kuti mwagulisa forest ya muzi afumu achimombo kunsanje. Tikufufuzani tiziwe kuti nkhani imene ndi yotani. Ati mwagwirizana ndi wa polisi wa pansanje wankulu mwamugulisa forest ya muzi imene imachinga mazi kuti mazi asapite kumanda. Ndiye forest yo mwagulisana anthu awiri. Inuyo ati iye achimombo nkhani iyo kumveka chonchotu. Ndiye mukunama kuti akugulisa ndi a minister oona za nkhalango. Kodi ndizoona kuti a minister oona za nkhalango angagulise forest ya muzi? Kunama kwina kuti muzisamala nako.
boza linali muzisamala nalo, muzisamala. Ili ndi ziko ilili limasintha. Choncho nafuna ndikuchenjezeni ya Malawi kuti muzipase mafunso mama uno awiri kunena kuti kodi tilimba 2025 tilimba, kodi izi tikazisankhaso kawiri kuzipasa 5 years amene wasamaza apha anthu dera iti. Mafunso amene anthu mukwerera kuti muzifuse nokha, makamakaso ino anthu opemphera muzifuse sonokha kuti kodi ziko lanu mukulitumikira bwino. Amalawi mukuwauza di chilungamo, tikunena tu maprofeti ndi anthu opemphera a genuine, osakhala kape ujama diafuna ndi azindiopseza ine amene chandimpitira kuchali chikwako ndikubwerera kuchali chikwako kongo kuti uzandiphere kongo ndibwera ineyo ndizangolowa muchali chimwako ndikunena kuti ndabwera tupaja mafuna mundiphe ndiye ndibwera ine ndi woopsa kwambiri ndipo tigudubuzana sinati yayi ine sine maopa munthu nimangoopa mulungu ndiye ndakuziwa ndakugugula naziwa chali chikwako ndibwera kongo kuchali chiko ngati siundipa masiku amene waudikirire kuti ene de ndibwera kuchali chikwako kongo kuti uzandiphere kongo zopusa ine sine mafuna uzingoja makobiri yako kuliso ma-activist ena komanso ma-analyst ena amene somoli papero ya boma zonsezo ndikuziziwa mukamanena nkhani zanu basi mukumanena nkhani zanu zokondera ninanena paja kuti wina ali 49 anasamusidwa ndi chakwera kuchokera ku Blantyre akukhala ku 49 ku akupanga madili kumene kwa fetereza amene yoto analyst to political analyst Mr. Standing komande mupanatu mumanganatu wina nduyu wamangidwa commissioner kuti ati wasoyesa chitini chimozi cha penti koma mawanga awele ali ndi mphamvu awele mawanga awele zathu apatolo palucheza umangidwaso nawerero kamulandu kuti munaombera munthu 2018 Malawi polisi Galinda the DC mwana uupya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village Tiye Babuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.